Oboni logi ang koinai chini sir Komol Koloi no bahaino tangsa o phaiwi bono bini sinimung rwui ang koinai volunteers no bahaino bono rwmai rwui borom yapharnani bagwi. Aboni logi ang koinai chini Honorable EM sir Ananto, bono bahaino dangsa o phaiwi, bono rwmai rwui chini volunteers no koinai rwmai rwui bono borom yapharnani bagwi. Borom gwnang Sir Ananto Debbarma, EM sir no chini pandao rimai yapharwi lamsokjago. Jotono yapha khorok di kisa, jotono pal khe. Aboni yagulo ang koinai chini Honorable EM, chini Sir Rajesh Tripura no bahaino dangsa o phaiwi se bono chini volunteers no koinai rwmai yapharwi bono borom rwnani bagwi. Jotono pal khe yapha khorok lai di, kisa. Aboni logi ang koinai chini Honorable EM YTF ni President chini Sir Runiel no bahaino dangsa o phaiwi bono bini sinimung rwui ang volunteers no koinai bono rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Jotono pal khe yapha khorok lai sir ni bagwi bo. YTF ni President, EM, borom gwnang Runiel Debbarma, bono rimai yapharwi chini pandao borom yapharwi lamsokjago. Belai khe hambai sir no. Aboni yagulo ang koinai chini Honorable MLA, tai chini TW ni President, chini borom gwnang Madam Swapna no bahaino dangsa o phaiwi sinimung rwui bini sinimung rwnani bagwi ang koinai volunteers no bahaino rwmai yapharwi bono borom yapharna bagwi. TWF ni President, borom gwnang MLA, mwchangjwk Swapna Debbarma no chini pandao rimai yapharwi lamsokjago. Belai khe hambai madam no chini pandao phaimani bagwi. Aboni logi ang koinai chini Sir Mebar Kumar Jamatia, ex minister, bono bahaino dangsa o phaiwi bini sinimung rwui koinai volunteers no rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Jotono pal baksa khe yapha khorok chini sir ni bagwi. Aboni yagulo ang koinai chini borom gwnang mwchang Sajra Debbarma, TISF ni coordinator, bono bahaino dangsa o phaiwi chini bini sinimung rwui koinai volunteers no rwmai yapharwi bono borom rwnani bagwi. Jotono pal baksa khe chini TISF ni bagwi. Aboni yagulo koinai chini Honorable MLA, chini Sir Ranjit no bahaino koinai dangsa saka o phaiwi bini sinimung rwui sinina bagwi tei koinai volunteers no rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Aboni logi koinai chini Honorable MLA chini Sir Biswajit Koloi no bahaino dangsa o phainani bagwi koinai volunteers no rwmai yapharwi bono borom rwnani bagwi. Aboni yagulo koinai chini Honorable MLA chini Sir Manav no bahaino dangsa o phainani bagwi tei koinai volunteers no bono rwmai yapharwi borom yapharnani bagwi. Aboni yagulo koinai chini Sir MLA Sir Philips, chini Sir Philips Reang no bahaino koinai bono dangsa o phainani bagwi. Chini Honorable MLA Kanchanpur, chini Honorable Sir President. Aboni logi koinai chini Madam Nandita Debbarma Reang no bahaino dangsa o phaiwi bini sinimung rwui bono koinai volunteers no rwmai yapharwi bono yapharna bagwi. Aboni pore koinai chini Honorable MLA Pathanlal Jamatia, bono bahaino koinai bini sinimung rwui bono koinai volunteers no rwmai yapharnani bagwi. Chini borom gwnang Nandita Reang MLA, bono chini pandao rimai yapharwi lamsokjakha. Belai khe hambai. Oboni ulo chini borom gwnang MLA Pathanlal Jamatia, bono bo chini pandao rimai yapharwi lamsokjago. Amo loge koinai chini Honorable MDC, chini Sir Ganesh no bahaino dangsao phaiwi bini sinimung rwnani bagwi koinai volunteers rokno bono rwmai yapharwi borom rinani bagwi. Hwnkhe chwng phan khe yapha khorop laiyano tini ni o pandano luajinani bagwi jotoni se poja hornai bono tini ni o pandani bagwi, aboni bagwi bono belai khe hambai tei lamsogo. Phaidi hingkha khe chini tinini tang bwtang, chini tinini program rok chwng kisa khna laiano. Chwng tabuk tongnai, chwng paikha chini inaugural session, welcome all the dignitaries. Aboni yagulo tongo chini lighting lamp and dazzling of Maharaja Bir Bikram Manikya portrait. Aboni yagulo tongo chini welcome address for plenary session by Sir Brisiketu. Aboni yagulo tongo leadership, commitment and public life. Chini abo chini Sir Mebar Kumar Jamatia. Aboni yagulo tongo Roles of Youth in Tiprasa Society by Sir Biswajit Koloi. Aboni yagulo tongo The Journey of a Common Man to a Post of CEM by chini Honorable CEM Sir Purna Chandra Jamatia. Aboni yagulo tongo chini The Role of Tipra in Bru Accord by chini Honorable EM, chini Sir Baburanjan Reang. Aboni ulo tongo Tiprasa Women, the Flag Bearers of Greater Tipraland Movement, abono sanai chini borom gwnang MLA Swapna Debbarma. Aboni ulo tongo Young Elected Representatives and Their Responsibilities Towards People, abono sanai borom gwnang MDC Debojit Tripura. Aboni ulo tongo Thansa, the Need of the Hour, abono sanai chini borom gwnang Harendra Reang, tei aboni ulo Human Rights and Constitutional Rights of Tiprasas Denied for Decades, abono sanai borom gwnang Ratish Tripura. Aboni yagulo tongo Tipra, a Platform for a Common Man True Nationalist by Sir Dhiren, Honorable MDC. Aboni yagulo tongo Resurrecting Thansa, the Mantra for Greater Tipraland by Sir S.K. Darlong. Aboni logi tongo Journey and Evolution with Tipra by Sir Hollywood Chakma. Aboni ulo Youth, YTF and its role in the Greater Tipraland Movement, abono sanai Honorable EM Mwchang Ronel Debbarma. Tei aboni ulo Greater Tipraland Movement Road Ahead, abono sanai chini Tipra Mothani borom gwnang President Mwchang BK Rangkhol. Aboni yagulo tongo chini tea break, after that cultural evening and dinner, hingke aboni pore next session. Phaidi hingke chwng tabuk, let's move session next. Aboni koinai chini lighting of lamps of the gathering of Maharaja Bir Bikram portrait. I would like to request Honorable chini Chairman, tei chini host, our savior, our Bubagra, and all the dignitaries to come over the stage and lighting of the lamps. Chati kwthar muchungma bisingtwi chini pandano chengwi rwnai chini khachuksa borom gwnang chini party ni chairman chini Bubagrano logi rwna bagwi ang koinai chini joto narwai rokno sakao phainani bagwi. Chati kwthar bini yak kwthar bai muchungmani bisingtwi chini pandano chengwi rwjaknai. Tei oboni loge loge o chini Maharaja Bir Bikram Manikya ni mangpli o khum bogwi bono borom yapharjaknai. Ang joto borom gwnang narwai rokno chini bubagrano logi rwui chati kwthar musungnani bagwi chubana bagwi ang koinai. Chati hwnkhe pohor, pohor mwnakno mecheno. Pohor chwngno bwskango twiyo. Joto chayano uklogo, joto hamyano uklogo rohorwi bwskango twlango chati. Chati chwngno lama phunugo, chati chwngno phiyogwi mano. Aboni bagwino joto panda chengnani swkangno chati kwthar muchungjago. Oboni bagwi tinini o chini pandao chati kwthar muchungmani bisingtwi tei yak kwthar, borok kwthar rokni yak kwthar bai chati kwthar muchungma bisingtwi tinini chini o pandano chengwi rwjaknai. Chwng jotono bachalainai, je achugwi tongnai, ang jotono koijao, chwng jotono pal khe bachaui chwng yapha khoroknai, chini chati kwthar muchungwi tongo, chini bubagra tei bono logi rwi tongo. Bubagra long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! YTF long live! TWF long live! Bubagra long live! Bubagra ke! Tipra Motha ke! Chini kwtal Tripura ni mangthong snamnai borom gwnang Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bo wngkha chini kwtal Tripura ni mangthong snamnai hwnjaknai. Bono tinini o pandao khum kwthar yapharwi borom yapharjago. Tai bini imang no mukthang khlai thani o chwng Tiprasarok je tabuk tongnairok tai bwskangni je bosongrok chini jotono abo kaisa khlai thai. Chwngno lam kwtal phunugwi kwlangnai, chwngno sep kwtal riwi kwlangnai Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurno tini chini o pandao chwng jotono borom yapharo. Tini muitu ma khlaio bini khlai thangmani samungrokno. Bini kwbangma khlai thangmani samungrokni bwthai tabukni o bosongrok chwng nugwi tongo. Oboni bagwi chwng hamari bo manwi tongo. Oboni bagwi chini Tripura o tongnai chwng Tiprasarok simiya jotono bini thani o pai phlaiya rwthai wngwi chwng ma tongnai. Chini narwairok khoroksa khoroksa khe Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mangpli-o khum yapharwi bono khulumung yapharwi tongo. Chwng kisa kha logwi naising lainai. Chini tabukni o bosongrok rwng swrwngwi manwi tongmani obo bo chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikyani yapai bini khlaimung aboni mari chwng manwi tongo. Tabuk chini Tripurani simi chwng birkhung bai birwi phatar hao kwlaisa khe thangwi manmani obo bo bini khlaimungni yapai obono chwng manwi tongo. Abono karwibo teibo kwbangma chini o Tripurano kwtal mangpili rwthani o bini uansukmung kuthuk tei uansukmung hakchal, naharmung hakchal aboni bwthai chini Tripura ni joto bororok tabukbo manwi tongo, bwskangni bosongrogo abono manwi tongnai. Oboni bagwi haino hai khursathai kwlaio tinini o salo Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur no chwng tai chini Tiprasarok, Tripura o tongnairok chwng kusung kusung no chwng bini thani o rwthai wngwi ma tongnai. Bono tinini o salo borom yapharo. Hambai, chwng chini narwairok khum yapharwi tongkho. Phaidi hwnkha khe, chini kwcharo chini narwai okrajwk tei okra phai sokphaikha, bongno bahaino chwng borom yapharlai phinai. Ang koinai chini honorable EM, chini honorable EM, chini madam Dolly no bahaino dangsao phaiwi bini sinimung rwui koinai volunteers rokno bono rwmai yapharwi borom nani bagwi. Koinai volunteers rokno rwmai yapharwi borom nani bagwi. Aboni logi koinai chini honorable MLA, chini sir Paul Dangsing no bahaino dangsao phaiwi bini sinimung rwnani bagwi. Koinai volunteers rokno bahaino rwmai yapharwi bono borom khlainani bagwi. Aboni logi aboni yagulo ang koinai chwng jotono chini program chengnani sai swkang chini national anthem bai chwng chini program chengnai. Bongno chwng joto sinimung pai hwnkhe chini national anthem rwlainai. Jotono pal khe yapha khorok. Chini sir Paul Dangsu, koinai chini volunteers rokno bahaino bono rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Phaidi, chini program chengnani sai swkang, chwng national anthem bai chini program no chenglainai, koinai joto warriors rokno bachanani bagwi. Ang koinai joto ayang uklogo tongnai rok, chini syndicate o tongnai rokno bahaino bachanani bagwi, chini national anthem bai chwng chengnai chini tinini program no. Sajra, ready? अधिनायक जय हे भारत भाग्य। मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मांगे। गाहे तव जय गाथा। जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे, जय हे, जय हे। जय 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 हे। Belai no hambai, jotono chwng achuk laio. Now, I would like to call over the stage Sir Mebar Kumar Jamatia for his welcome speech. Tabuk chini borom gwnang ex MLA, ex minister mwchang Mebar Kumar Jamatia no kok narwknani bagwi koijao. O jorano bono yaphar rwjago. Jotono dibor kaham. Good afternoon to everybody. Tini chwng Tipra Motha Party ni puila plenary session khai tongo. O plenary session ni chini khorokdok chini o pandani twiphang chairman, chini BK Rangkhol, Gori Shankar Reang, tei ang jotono bumung thuliya, bono puila hambai ma rogo, boni loge loge chini most beloved, sobse chini khachuksa, chini young dynamic leader, chini bubagra Pradyot Kishore Debbarmano ang paiphlaiya, paiphlaiya hambai ma rogo. Tei boni loge loge chini joto senior leader, chini LOP, borom gwnang Animesh Debbarma, joto chini borom gwnang MLA, tei chini ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, tei joto chini phaimano phai chini okrarok, senior leader rokno ang paiphlaiya hambai ma rwnai, khulumnai, chini Tipra Mothani wngwi tei ani bektigotoni wngwi. Teibo chini hachal sampaini phainai, sara Tripura rajyoni chini phainai, chini Tipra Motha party no hamjaknai, chini bubagrano hamjaknai, chini warrior, chini khachuksa takhuk bukhurno Tipra Mothani wngwi, bubagrani wngwi ang paiphlaiya hambai khakchangma yapharo. Chwngno bubagra saka, all Tipra Motha are warrior. Onek borok saimaya na warrior ni ortho tamo. Warrior sabono hin. Warrior ni meaning ortho belai kotor. Warrior mane chwng kiriya, chwng hano hamjaknai, dophano hamjaknai, obono hwno warrior. Sahosis gwnang, kebono kiriya, kebono lachiya, dophani bagwi, hani bagwi samung khainai, thwi rinai, abono hino warrior. Tar mane chwng jotto Tipra Mothani chini volunteer, neta, supporterrok chini hani bagwi, dophani bagwi chwng warrior. Tini chwng belai khe kapal kaham. We are most lucky people in this world. Tangwi chini khud bubagra, hani nokphang, hani malik, chwngno bo netri rwi tongo, chwngno bo twidul tongo. Boni leadership ni under o chwng Tiprasarok thansa ni mari o chwng Tipra Motha khai tongo. Boni bagwi chwng belai khe kapal kaham. Chini borok rok chwng jesemani kosto manthung, dukho manthung, kintu the last but not the least omo hai. Chwng thwina nai tong phro, chwng kwmana nai tong phro, chwng oroi poroi wng tong phro, chini bubagra chwngno phai khorsa phaikha. Chini mang bo samung khlai phaikha. Bo chini kapal kotor. Bo chini lucky chwng, chwng kapal kaham. Chwng bubagra manmani bagwi. Boni ang khagao chini warrior rok, Tipra Mothani warrior rok, belai kha srangjak, khatungjak, tongthokjak. Chini ha dophani bagwi chwng samung khlainai. Norok saimano Tipra Motha mano 2 bosor wngkho. 2 bosor bisingo onek samung chwng agokha. Chini itihas laibumago ang nukyakho komse kom. Chini Tipra Motha party hai, the Sringkhola party, aswk chwng thansani mari, hamjakmani mari, chwng 2 bosor mathao chwng phunuk rikha. Omo Tripura laibumago kusung kusung, jug jug, o laibuma history abo record tongnai. 2 bosor bisingo chwng tin jon, sorry, 13 jon MLA chwng mankha. Tamo chwng Bidhan Sabha ni opposition party, second largest party in Tripura. Chini ADC o chini sorkar tongo. 17 jon chini MDC tongo. Matro 2 bosoro. Tar mane, chwng sai mano chini borok rok, joto sikkito somaj, buddhijibi, kormochari, sikla, chhatro, jottono tabuk sai mano. Chini Tipra Motha Party, chwng agoi tongo. Thansani mario chwng agoi tongo. Chini Bubagrani netritwe, boni leadership o chwng jottono chwng thansa. Chwng chini ha dophani bagwi chwng samung khlainai. Chwng kebono uanama kwrwi, chwng kebono kiriya. Boni bagwi ang ani jibonni kisa kahini ma sanai. Ang khoroksa khwk kwrwini chwrai. Ang khwk dukho khe porego. Ani jibono ang onek struggle khlaikha. Ani jibon kahini sakhe norok muktwi phainai. Ang onek buktobugi wngkha. Kintu ani lucky wngkha tamo ani kwpal kaham. Ang chwraini simi, ang jokhon class 8 pore phro, ang class 8 pore phro ni simino ang Bubagra bai sinlaigo. Boni bupha bai ang sinlaigo. Chini Maharaj Kirit Bikram Kishore bai ang sinlaigo. Boni buma Maharani Bibhuti bai ang sinlaigo. Ang class 8 pore phrono. Abo ani kwpal kaham. Ang onek sahajyo mankha boroni thani o. Ani dukho kosto, ani birman phro, bo ano chubakha. Ano chini Maharani Bibhu Devi, boni bwsa hai ano nugo. Chini Maharaj bupha Kirit Bikram, ano bwswk hamjak. Ang thangbo mai charogo, bono nogo thangkhe mai charogo. Nangkhe bo rang puisa ano rigo. Abo ani kwpal kaham. Boni bagwi chini raj poribarni borok rok kwbangma chesta khlaikha chini hammarini bagwi. Chini Kirit Bikram bai ano kok sago. Ang bono swngo, "Maharaj, nwng tang Tripura phaiya? Besi nwng tang Kolkata mang, Shillong mang tong, Kolkata mang tong?" Ang ekdin bono swngkha. Abo bo kwthang tongkho. Bo ano sao, "Mebar, ang muktwi kwlaio," hinwi sao. Tabuk gonotantro jug. Ang kono montri ya, kono mukhyamantri ya. Ano bui phai samphai baio, rang samphaio, hai samphaio, chakri samphaio. Ang romaya, ang dukho nango. Aboni bagwi ang maje maje bwkha dukho nango, ang Tripura phaiya. Ani borokno ang nugo, hajar hajar bekar, gorib mai machaya. Kintu ang muktwi kwlaio, ang kunu khlai maya. Gonotantro o ani kunu power kwrwi. Noso ano bubagra hinwi khai tongo, songwi tongo. Kintu ang nini ichha mote ang samung khlai maya. Ang nono puron khe rimai hinbo ano waisa sao. Dukhu nangwi bo sao. Boni poribaro onek boro kosto mankha. Boni bagwi ang tini ani bwkha pok maya. Ang prai 30-40 bosor swkang borokno nukjak, ang sijak. Boni bupha Kirit Bikram, bwswk borok kaham, bwswk borok simple, bwswk maya gwnang, bwswk udar mind, ang mokol bai nukha. Boni bang takhuk bwkharok, chwng onek buktobugi wngkha. Chwng kwbangma party khlai laikha. Kisa kusu chwng mankha. Chwng bono gorbo ma khlainai. Chhatro ang, bo ani master. Bo tini chwngno boni dukho khaimani bagwi bo bolong thangwi silai twiwi bo chwngno tinta seat rikha. Chwng bono muitu ma mannai. Boni pore o chini TUJS andolon khaiwi kwbangma chwng bo dukho mankha, danga nangkha, 80 danga. Onek borok 80 danga achai khona, ang aphuru sikla. Bwswk 80 danga abo chwng dukho mankha. Especially Teliamura o, ang Teliamura ni chwrai. Nok saimena pura Teliamura town, a sorok, petrol pump rok, jotto Jamatia jaga tongmani. Ang aro atoro. Chwng kwrwi kha. Bwswk dukhu mankha 80 danga o chini borok rok. Je borok town tongnai rok, chwng tongmaliya. Boni pore o TUJS ni andolon bai, TSF ni andolon bai, tei TNV ni andolon bai, borok baidhyo wngwi Songbidhan songsodhon khlaiwi chwngno borok district council ma rikha. Chwng mannani kwrwi a jaga, songbidhan ni kwrwi. Khe borok songbidhan songsodhon ma khlaikha. Chwng Tripura ni bagwi. Abo kom kosai da kubukra nok sai mangla. Chwng Tripura ni bagwi borok parliament bill pass ma khlaikha. O Tiprasa rokno ka sixth schedule phano borok chwng mari sinai. Tino borok ADC bag rikha. 1984-85 o. Kintu chwng sai mankha, chini okra uansukmani, ang tabuk chwng muitu ma khainai, chini Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Roti Mohan Jamatia, chini Hornai Debbarma tongkho, Bikara Khol tongkho, tei kwbangma neta bumung khuliya, borok bwswk kosto khlaikha, 18 bosor borok chuba khlaikha, movement khlaikha. 18 bosor pore o borok district council man. Chini Tipra Motha matro 2 bosor. Matro 2 bosor chini Tipra Motha. Tokhon onek agokjak chwng. Onek birodhi dol rok salaio. CPM, Congress, BJP salaio. Chini dabi no mana hwnkhai chwng CPM ma khlainai, Jatiyo Party ma khlainai, Congress ma khlainai, BJP ma khlainai. Abo bhul. Chwng itihas poredi chwng sai mano. Telangana bahai khe mankha. Aro TRS, Telangana Rashtra Samiti, Telangana ni anchalik dol, TRS, borok dabi khlaiwi Telangana mano. Kuno BJP dabi khlaiya, Congress dabi khlaiya, CPM dabi khlaiya. Jharkhand bahai khe mankha, aroni anchalik dol, Jharkhand Mukti Morcha, borok dabi khlaikha, chwngno Jharkhand rajyo ma rinai. Anchalik dol, Jharkhand Mukti Morcha dabi khlai borok Jharkhand mankha. Obo itihas. Chini netarok salaio, ang swkang nukha. Chini dabi mana hwnkhai, chwng BJP khai nangnai, Congress khai nangnai, abo bhul. Boni mang takhuk bukhukrok, norok uansukna dorkar. Chwng tini tamo nang oro phai. Chini bubagra netritwe boni leadership tongna tani oro chwng phai. Chwng oro phaimani karon. Chwng tamo nang? Chwng mukti nango. Chwng yoksama nango. Ang khaka je oro phainairok jotono bwkha bihi tongna, chwng salsa le salsa chwng mukti mannai, chwng yoksama mannai. Ang bisas khlaio. Chini borok sina nango. Tak phano onek borok siya kho chini borok rok. Chwng je thokijak tongmani, bini mai tongmani, chini manthai maya wng tongmani, abono chwng chini borok rok dukhu wngna nangya, rwngya. Chini borok khasiya, chwng bubai bengaijakmani, bubai chikon nukjakmani, bubai thwngjakmani, abono chwng bwkhao jolenani siya. Chwng lachina siya, jolena siya chini borok rok. Abo chini durbhagyo takhuk bukhukrok. Boni bagwi tini ang obono sanai, joto takhuk bukhukrok, chini 2 din ni session, chini kwbangma neta kaham kaham kok sanai. Ang khakao tin salnwi ni session, agami din chini kormosuchi, chini future course of action chwng khlainai, chwng joto bai salaiwi chwng thinangni samungno chwng khlainai. Ang khakao tabuk joto Tripurani borok rok chwngno nahorwi tongo borok. Tipra Motha nahorwi tongo borok, Maharaj nahorwi tongo, sara Tripura borok rok, 14 lokho borok rok tabok o session borok nahorwi tongo. Abo simiya, sara Uttor Purbanchol ni borok, atta rajyo North East o, borok bo nahorwi tongo Tipra Mothano. chini sara Bharat borshoni borok rok, Uttor Purbanchal ni borok rok, tabuk jotono chini Maharaj nahorwi tongo, Tipra Motha nahorwi tongo. Aboni bagwi chwng bwkha kwrak mangnai, chwng kwsrang mangnai, chwng thansa mangnai, je borok kwsrang, je thansa, o jinis belai kotor takhuk bukhukrok. Ani topic tongmani leadership ni kok sanani, ang onek porwi phaikha. Leadership bahai khe khlainai chwng. Puila chwng kwsrang mangnai. Chwng sahosi borok mangnai. Kiriya mangnai chwng. Je borok kirinai, abo thwinai. Je borok kiriya, abo mwthangjaknai. Kok kaisa tong takhuk bukhukrok. Freedom is not given. Freedom should be taken. Chini manthaino chwngno bui riya. Chini manthaino chwng sei se mananai. Our demand chwng tongmani sei se mananai. Kebo chwngno riya. Aboni bagwi toi tongdi. No bwkha kwrak wngdi, bui bai ta thwngjakdi, buini kok ta khnadi, chini nahormung kaisa tongo chini. Chwng Greater Tipraland, Tipraland chwng san tongo, Article 2(3), aboni uddesho chwng samung khlai tongo. Ang kha kabo tini 2 din session, chini ang belai kaham wngnai. Ang haino hai jottono no hachal sampani phainai, ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno ani paiphlai hambai, ani Tipra Mothani wngwi, ani bektigotoni wngwi, tei ani poribarni wngwi ang jotono ani khulumma yapharwi ani kok mwtaikha. Chini Tipra Motha ayuk lokthung, chini Bubagra ayuk lokthung, hambai. Belai khe hambai chini borom gwnang ex minister mwchang Mebar Kumar Jamatia no nangkukmani kok sai khwnarwmani bagwi. Chini pandao tabuk tei kisaswk narwai rok phai sokpaikha, borokno chini o tangsao lamsokjaknai. Puilao ang tangsao phaina bagwi koboknai chini borom gwnang MLA mwchang Subudh Debbarma no, tai borom gwnang EM mwchang Bhoboranjan Reang no, borokno tangsao phaina bagwi ang koinai, tei oboni logi logi ang koinai borom gwnang EM mwchang Suhel Debbarma no, borom gwnang MDC mwchang Debojit Debbarma no, Debojit Tripura no, borom gwnang MDC mwchang Dhiren Debbarma no, tai borom gwnang MDC mwchang Uma Shankar Debbarma no. Dangsao borokno jotono no pal baksa khe phaina bagwi ang koijao. Koinai joto volunteers no borokno rwmai yapharwi borom rwna bagwi. Jotono pal khe yapha khorok di kisa. Haino hai kisa saklaimung chini joto waris rokno. Kwbangma tini chwngno saimano chini tini o plenary session. Phiyaba chini o plenary session o kunu cultural program tabuk sak jora kwrwi. Chini cultural evening wngnai 6ta ni simi 7:30 jora. Chini tabuk only speech. Phiyaba judino yang ayang thangyawi chini plenary session belai important. Chwng jotono oro khnana bai participate khainai rokno. Ang norokno jotono koinai. Ayang uyang thangyawi jotono kaisa jaga still khe achuk tongna bai norokno koinai. Chini tini program ni tang bwtang, chini speech, chini painai 5:05 jora. Aboni bagwi ang koinai norok jotono achuk tongnani bagwi. Tabuk ang koinai chini borom gwnang MLA mwchang Biswajit Koloi no kok narwknani bagwi Role of Youth in Tiprasa Society. Tiprasa hodao siklarokni khlaithai tamo abono teibo sai khwnarwnai. Bono dangsao lamsokjago. Now I would like to welcome Sir Biswajit Koloi, Honorable MLA, 12 Takarjala, to deliver his speech on topic Role of Youth in Tiprasa Society. Jotono dibor kaham. Awas le kisa kom. Jotono dibor kaham. Thank you. Belai hambai chini bubagrano. O jora kaham manmani bagwi. Tini chini salnwini plenary session Khumulwng Syndicate ground o. Tini puila chini bubagrano hambai ma yapharo, chini Tipra Mothani chairman. Tei oro pandao phaimanjak phaikha chini party Tipra Mothani president, borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol. Tei oro chini borshiyan netarok tongo. Tai chini TWF ni president jwk, tai TWF ni advisory chairperson, tei joto chini oro phai sok paikha chini TTAADC ni CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia, teibo hambai ma rio chini LOP, Leader of Opposition, borom gwnang Animesh Debbarma, tei joto oro phaimanjak phainai EM, tei joto MLAs, tei joto MDCs, tei joto phaimanjak phainai chini kwcham MDCs, kwcham MLA rok, tei joto phaimanjak phainai chini YTF ni president, tei joto executive, TWF ni Central Committee members, executive, tei joto phaimanjak phainai chini warriors rokno tini o dibor jorani jotono khulumung yapharwi kisisano kok sanai, 15 minutes time tongo yago. Amoni bagwi ang jotono hambai riliya, khoroksa khoroksa khe hambai rwna thangkhe aro 10 minute thangwi painai. Bisi kokbo sai manglak, bua samani miyani simi. O akhri assembly o chini LOP last ni hino taisa chirikhok di hini samani ang manliya hima gosika. Bua samani bagwi. Tobo phano bithi chaya koi phaikha. Ano topic rwjakha chini role of youth in Tripura society. Youth rokni role chini Tiprasa rokni society o tamo wngna nang. Chwng saimano youth mo wngkha Kokborok sana thangkhe sikla. Sikla rokni chini society o belai responsibility kwbang. Chwng sana thangkha hwnkhe thangnai chini 2013 je 13 jona MLA wngthano, o sikla rokni belai khe role kwbang, ang phaidi borok bai se yapha khoromna nai phai chini sikla rokni bagwi. Chwng saimano, the youth is the backbone of the nation. The youth is the backbone of the nation. Sikla rok chini society ni backbone, chini dophani merudondo hwnjago. Tabuk sudu merudondo simi wngliya, chini CM samani muito mano. Lama phunuknai wngwibo chwng ma bacha sinai. Because tamni bagwi hwnkha hwnkhe o sikla rokni mind bwkha wngkha fresh tongo. O sikla rokni nasikmung wngkha suja kepleng. Tini chini dopha o bo haino o sikla rokni nasikmung belai kepleng khe himnani dorkar. Chini o somajo tini je jagao chwng buibe satok pitok khaijak tongthano, o sikla rok chini bwskangni ostro, chini bwskangni weapons khe chwng ma bachanai, obo chini society ni tini responsibility nana nangnai chini sikla rok. Sikla. Tabo sikla sabo? Sikla sana thangkha hwnkhe sudu 15 theke 30 bosor simi ya. Je borokni bwkhao o siklarokni uansukmung, siklarokni je features, siklarokni je nasikmung, obo jotoni bwkhaono chwng tini protect ta borom thani chwng ma tongnai. Boyos gwnang phano ta uanadi ang sikla wngya hwnwi. Ba siklarokni je nasikmung, siklarokni je nini aim, chini bwskango chini dophano chobao chwng kwplai khai tlangnani hwnkhe, o siklarokni nasikmung hai khaiwi chini Greater Tipraland manani hwnkhe, o siklarokni nasikmung khaiwi, o siklarokni je uansukma hai khaiwi Greater Tipraland chobao chwng jotono ongkhai ma phainai, obo se tini chwng sana naimani, obo tini ang sana naimani. Baksa baksa khe sudu siklarok simi sawi chajak wng tongmani he diba? O to siklani phataro kwbangma borok tongo. Chwng jotoni chini bwkhao sikla hinma uansuknai hai se. Sikla mean sudu chwla simi ya, bwrwi bo tong hai se, sikli bo tong. Youth, youth hwnkha khe chwng chwla bai bwrwi bai no hwnjago. Chwng o youth omoni nasikmungno chwng kunino chwng tola twlangwi thang manglak. Norok saimano Tripurani laibuma bo o youth chwng taising chini ani swkang sai thanai sai kwlangkha chini ata member je Tripura Upojati Jubo Somiti hwnjago. Tripura Upojati Jubo Somiti, TUJS. Bini andolon bai khe chwng ADC o chwng ADC mankha. Tamni bagwi Upojati Jubo Somiti hwnjakba? Chini bubagra bo sao, a jorao chini Drau Kumar Reang theke suru khaiwi, chini Samacharan Tripura theke suru khaiwi, chini joto chini fighter rok aphuru sikla jora, youth jora, o chobano kwrak khai phaimani jora. Tini bo chwng o 2023 o phaiwi chini siklarokni choba, o siklarokni nasikmung tini uansugwino chwng bwskang tini bo chwng ma goknai. Tini kok aswk kwbang sani kwrwi, ani sei ulo sanai rok teibo kaham speaker rok tongo. But ani kaisa koimung obo se. Sikla rok ni chini kaisa negativity tongwi mano. O negativity khe tamo? Chwng don't be proud hai se. Chwng onek somoi tamo wng chini sikla rok, sometimes we think the proud. Kaisa kok ma sanai kha tini. Kaisa Hindi bai kaisa kotong kok tongo. विश्वास और घमंड में बहुत कम फर्क होता है इंसान। विश्वास और घमंड में बहुत कम फर्क होता है। Kaisa kok tongo, biswas bai ghaman o belai closeness. O samungno ang khai mano, obani poito. Phiyaba o samungno ang simi khai mano, omo wngkha ani proudness. Don't be proud hai se. Chwng jephuru proud wngo, chwng aphuruno chwng khlainani chengnai. Chwng jephuru nijino proud hinwi mone khaio, chwng aphuru tola khlainani chengnai, joto takhalwng takhuk tei bukhuk song. Ang sanaimani not only youth abo simi ya. Chini jephuru chwng proudness phainai, aphuru chwng chini khlainani start wngnai. Ang bai joto house o tongnai rokno ang omono sanai, chwng chini society no lead khai tongnani bagwi, chini society no kuchugo twlangwi thanani bagwi, we are all, chini nasikmung MLA ya, chini nasikmung EM, MDC ya, khajang takhuk tei bukhuk song. Chini nasikmung kaisa no tongo.